Bahar geliyor Banu Çiçek. Bu kış maşallah bereketli geçti. Dağlarda çiçekleri serpilecektir. Sen hiç merak etmeyesin hanımım. Hayırlı günler hatunlar. Hayırdır? Bir ziyarete giderim. Kime gidersin? Bir vakit önce yaşlı bir kadıncağız öldürülmüştü. Hatırlar mısın Aytol'um? Onun mezarına giderim. Kim bilir hangi zalimler kıydı kadıncağızın canına. Maşallah. Pek vefalıymışsın. Canilerin cirit attığı obada birileri de ahde vefalı olsun. Ha Aytol'um? Hadi kolay gelsin. Neyden bahseder bu hatun böyle hanımım? Zır deli işte. Bıçağı kemiğe dayandırma çabasında. Boş ver, boş ver. Sulh geldi, gayrıyimde bizim savaşımız başladı. Bu altınlar da nereden geldi ağabey? Uç beyliğimin önünde engel olacakları birer birer devirmem için en keskin pusatlarımdır. Emir Saadettin Köpeğin desteğidir. Sungur gibi ahmaklar olduğu müddetçe bu altınları kullanmana hiç gerek kalmayacaktır. Ne olmuş ona? Deli Demir'le Sungur Tekin ortadan kaybolmuşlar. Hayme'nin otağında kimsenin ağzını bıçak açmaz. Belli ki sulh bir yerlerine battı. İkisinin birden ortadan kaybolması hayra alamet değildir. Belli ki Noyan'ın peşinden gittiler. Ne oldu? Hayırdır kızım? Hayme ana. Otağına çağırıp sorguladı beni. Merak etmeyesiniz. Gereken cevabı verdim. Hala kaybolan mührün davasını güder. Gonca Gül'ü bile sorguya çektiğine göre belli ki bu işin içinde Selcan var. Halime'yi unutmayasın hala. Kadın kendi gelinini sorguya çekecek kadar haddini aşmıştır. İşimiz hiç kolay olmayacak ağabey. Anlaşılan o ki kayıların otağını başlarına yıkmadıkça bize bu obada rahat yok. Kızım, bilesin ki Gündoğdu uç beyliğim için bu altınlardan daha kıymetlidir. İnşallah o da bana diğerleri gibi ayak bağı olmaz. Ya olursa? Olursa o da kardeşleriyle, anasıyla mezarını dolduracaktır.